Amang nama lo nami. Ada orang sau buat kami dope tuan di kondang di hami. Jumolo majolo hami parumbar panggidu tu hamuna pada nami. Asa jumolo majolo alu honamang manang bai majo amang panggidu ani alu nami tu amata di bata alu joma. Mauliate mamang nama lo nami nunga di pasahat tobe dia panggiduan nami asabai ma padua halima alu amma tu sude akaraja nalia nalolo Mauliate mamang nama lo nami nunga di padua haliho dia alu ko alu amma tu sude nalia nalolo situan na torop nama dahoti ulaunon di bagasan arina uli arina dengkanon alu nama Mauliate mamang nama lo arong doha tadi nama dua nama doko si atur mula si atur ni mula ni huta marmula dona uli marmula dona dengkan bajo di hami amang sitak kesana godang mulai apa nama Mauliate mamang nungai godang mulai asanang marso pamahami tu sude na liat na lolodo ya karaja bai majolo di hami mang godang sopai marsopai ta Mauliate mamang nama lo nami Sama-sama tuh. Nuaing pe kalangan tapak kami dison. Hami namar hamarang gido bona hasuhuton. Dohot namar dongat tubuh. Anggia lihat dia ke panggabian, lihat dia ke parhorasan. Baju amang siata kahena godang dia ti. Karena maka sama ngaliat kan. Maka lihat tidak.
Jadi songone mah molo dihita godang lihat. Asa dia ke penggabiel dia ke perhorasan dihita nomor tubuh. Doh dihamuna bona hasuhuton. Jadi roha kuta buat mados neroha. Saun ari ulaunon dijolo-jolo tubuta pade. Dihita naonom nai buat buat dos neroha ditaringot ni nomor sulu ulupan. Disombah hitam marsuara tubona hasuhuton ta. Da buat dos neroha. Gabi majalah horas inaroha menurut doh waktu ngasongon na lewat jadi raku tapadus maroha di sumba hita marsisiukan las di sumba hita marmeme anak doh parumete tarsongon ima pangiduan siap kami pai dua suut malate. Oke, godang do tu laut dos neroha dosi benda saut akamang baru na burju jolo husi kopi hame ma jolo nadi hame hupasahata me pendo pertikia tu hamuate. Oke, mau lihat na burjurak ke beruton. Jadi songoni mah. Jadi molo disido hita namar si olo pad disi hita doh parmeme anak doh parumaeta na patu dijolo ma dijolo las mangihuk mahita na sapudi. Oke. Doh tuju aku songonon. Perjolo ma jondo siapona hasuhuto marmeme anak ta doh parumaeta. Baru mangihuk mahamen doh sapudi namar donga tubuh hita. Ate, songoni mate. Jadi amang namalo nami. Asabai majolo di hami amang godang mermemei asa huda foto kami anak kon nami doh parumain namion takas main nama perjolo maja suhut mangiu main nama barang lagi.
tapaisya, tapaisya. Hidup. Jadi bauli atem itu hatta. Daking Ada yang songono nedok na tua-tua, martapuk bulung marbona sakalan, martada suhu marapuna ugasan, najagari jolo. Songoni masih dohono dungo mi matu bariban nami menang nami silaban. Jadi naruhan nami, amang parmusi nami. Gaya Bang Rabi. Ala lawan apa ule-ule nami omana nami. Bae ma godang sopan baga kibae.
Tahan nafas pergi mo, tahan nafas. Hehehe. Sampai habis, sampai habis. Barang na kantung na nasinya. Edo. Buka sila tingkai. Edo, sampai habis. Pahabis masudai, pahabis masudai. Aku peda. Eta. Edo, paisa na por paisa. Oke, mau lihat memang nama lo. Jadi songon nembak kamang baru, torsoma. Arang dope sudah honon namang baru. Kami katulang manang wahabi tahun do. Jadi songon lima disalu na dihamu kerajaan ulah nami. Molotung songon ipe dalan nami marsop pamat dapat tok kamu akaraja nami. Anggia mau jalan nara buat kamu ibagas tamyangmu. Dihami akaboru bere ibe bere muna. Anggia bugabi na kanen ulah nami. Songon lima sinong nami. Tinaw yang buat tu binatu panuhata baik kodang sitio tu lah ada mu matu hasatan. Baik takas baik.